ТкъайоьссалгӀа бахьана — Замзам хи малар. Ӏабдуллахьан кӀант Джабира дийцина, Аллахьан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Замзам хи меллачунна цо даг лаьцнарг хир ду. Замзам хи мийларна пайданаш. Дуьххьарниг. Замзам хи цамгаршна дарбане ду. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: латта тӀехь уггара а дика хи Замзам хи ду. Тамехь чам болуш а ду и, цамгаршна дарбане а ду и. ШолгӀаниг. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша доьхуш хилла Замзам хи, цомгушчарна малош а хилла. Ӏайшата, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Замзам хи доьхура, и цомгушчарна тӀе а дуттура, царна мала а дора цо и. КхоалгӀаниг. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша а молуш хилла Замзам хи. Бух цӀеначу хьадисехь дийцина, пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Замзам хи мелира ирахь а болуш. Амма Ӏикримато чӀагӀо йина, иза цу дийнахь эмкалехь ма вара аьлла. ДоьалгӀаниг. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Замзам хи беркате ду, юучун метта а ду аьлла. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: Замзам хи беркате ду, юучун меттана хӀуттуш а ду. ПхоьалгӀаниг. Замзам хи мелча доӀа дар дика ду. Ӏаббасан кӀанта, Дела реза хуьлийла цу шинна а, дийцина, ша Замзам хи мелча хӀара дешнаш олуш доӀа деш хилла: Я АллахӀ, ас хьоьга пайде хир долу Ӏилма а доьху, шорта рицкъа а доьху, массо а цамгаран дарба а доьху.